Киһи күн аайы күннэтэ кыралаан даҕаны хамсана сырыттаҕына, хаанын эргиирэ, лимфатын эргиирэ тупсан, бу сүһүөхтэриҥ сүһүөхтэр ыарыылара эмиэ мүлүрүйэн ааһан хаалар кыахтаах. Мин бэйэм атаҕым сүһүөхтэрэ, бүлгүнүм сүһүөҕэ арыт кыайан өрө көтөхтөрбөт буола ыалдьар этэ уонна олорон үлэлиирбиттэн буолуо көхсүбэр көхсүм хараҕынан ааспат ыалдьар баар этэ. Ол ити били бастакы иккис күммүтүгэр кэпсэппит психосоматикабытын кытта эмиэ сибээстээҕин мин арыйбытым бу үөрэнэн бараммын уонна итиннэ үлэ ыыппытым. Ону кытта бэйэм манежка сылдьан дьарыктанан, сүүрэн уонна бу бүгүн биэрэр эрчиллиилэрим комплекстарын оҥороммун уонна артофлексин диэн эмиэ Глориан продукциятын испитим. Бу артофлексин диэн комплекска ахилл диэн от чэйэ киирэр уонна формула С диэн суставной фитокомплекс киирэр. Ол Ол Формула С фитокомплекспын иһэн, Ахилл от чэйбин иһэн уонна күн аайы хамсанан билигин көхсүм ыарыытыттан босхолонон, сүһүөхтэрим этэҥҥэ ыалдьыбакка сүүрэ-көтө сылдьарбыттан уонна бу илиилэрим эмиэ өрө көтөхтөрөр, төһө баҕарар хамсанар кыахтаммыттан мин наһаа үөрэбин уонна бу сүһүөхтэрэ ыалдьан Ото эрэйдэнэр диэххэ да сөп, тоҕо диэтэххинэ элбэх киһи сүһүөҕэ ыалдьар, көрдөрүнэр, эмтэнэр, сорохтор операцияҕа анаталлар гынан баран анализтара эҥин сөп түбэспэккэлэр, төннөн кэлэр түбэлтэлэрин элбэҕи билэр дьоммун кытта кэпсэтэммин истэбин, билэбин уонна кинилэргэ сүбэлиибин эмиэ бу маннык чэй иһэҥҥит, бу формула суставное суставная диэн комплексы иһэн, сөпкө хамсанан, салгыҥҥа сылдьан уонна бу кэнники кэмҥэ скандинавскай хаамыы хаамыыннан дьарыктанар дьоннор элбээбиттэрэ киһини үөрдэр. Ити курдук хамсанан сүһүөхтэрбитигэр көмөлөһөн уонна били өйбүтүн-санаабытын эмиэ сааһылаан туох баар били сүгэ сылдьыбыт ыарахан санаа ыарахан диэн санааларбытыттан, хомойууттан, хоргутууттан барытыттан босхолоннохпутуна киһи сүһүөҕэ кырдьык эппэрээһийэтэ суох, улахан күүстээх гормональнай эмтэри испэккэ эрэ ыарыыттан босхолонуохха сөп диэммин сүбэлиибин. Оттон киһи бэйэтин туругун тупсарар, чэбдигирдэр туһугар кыраны даҕаны күн аайы оҥоро сырыттаҕына улаханы ситиһэр кыахтаах.